жағы көрініп қалған кезекен, қиын күн түшіп қырғызға бөлініп қалған кезекен, қазан айы қолым то талатып қойған кезекен, қажылдыған қалмаға қамадып қойған кезекен, қайпақта бәлкім өзінше жүгіріп қалған кезекен, қара жаннан қалайып түңіліп қалған кезекен, ошонда ерман астап жусалып көршіре кіріп барыпты. Қайдасың қайран қырғыздар долбасын қағып тұру, ей қарқыраның түзіне қатып шоқым салып бер, мұны оққан қошайдың тұрбаған қарачи, атасын көрмін паладай ұйлаған қарачи, қана кем анас қана деп шашқан жерін қарачи, сақалына чалынып басқан жерін қарачи, ақ құланып жиғылды баланың айтқан жерін қарачи. Қалқымдың тұзу сен Манас, намызың қолдың алдырған абаңдың адын көр Манас. Көпкен ұлы боқ нұрын көкет аймағын айдады, аш беремді батаға азапқа жұртты байдады, қиын күн түшіп башында бұда қырғыздың шору қайнады. Көкетайдың қызы қаш көргіні келген екен біз, таланып қара қалмаққа өлгіні келген екен біз, құрнымында құжанды көмгіні келген екен біз, бұл құным жол ойғын ұрбай бұлаңды бұрлап алам дейді, маңы кер күллік бербесең ұзықты бүгін салам дейді, айтқаныма көнбесең арғымақты бербесең есеуіңді табам дейді, ошың едіңді чабалам дейді. Чатар ташып безмеден чалыша тұрған жөні бар, бекемгенде тұстадық бел байлап тұрған жері бар, бейпайды салар қырғызға бекітіп қойған елі бар, енесі тала қапырды резелтен бізді кегі бар. Емі чалышпай балам еп көрсең айтқанына көнеді, аз ұзын жұртқа тигізбей ұғалам ат жақшысын ой береді. Қайратым кетіп бойыңдан әуеке болмай қалған екенсің, қалмақтардан қағу жеп әуеке болмай қалған екенсің, ойраның мана желгенде ойып жерге көмгенде ойрат қалмақ манжуға ошонды тартып берсеңші, қыраның мана желгенде кім қапқа чулғап көмгенде қызылың өчіп өңіңден қиын күнді көргенде ошонды тартып берсеңші, мұндан көрің әуеке батырым мана желді деп түбіні батаңды біле келсіңкелді. О, мәні кер берсең бұл күнде мақтанып қалма қалбайбы, аққыла чабдар мұз бұрчақ анан тартып албайбы, құнуызына кірген соң қызық түгінде салбайбы, қыжылдаған итпан жо қызылың шоқып қалбайбы, төреңденіп баспайбы төріңе құдық қаспайбы, төріңе қамшы шаппайбы төрт түлік маным шашпайбы, төрелер самат еншілеп бесіңе мөрін тақпайбы, сұлу зайып қойнына суық қолын салбайбы, өзгерсін деп діліңді өзінің ділін таңбайбы, тік бақтырбай манжуға тіліңді байлап салбай ба, ағайран қырғыз қажылдап түмеле қалмақта сөйлеп қалбай. О, гүлпеңім күнде тұрғанда күлікті қандып берейін, күшеген екен бұға апыр бүгін гүрпілдешіп көрейін, айдыңым айдай тұрғанда арғымақ қандып берейін, алжыған екен бұ доңыз алпұрышып көрейін, атпай қырғыз жұрт үшін ажалым жетсең өлейін, жігіт бірі қолдоса жиналғанын төгейін, сазыған доңыздарыңдың сазайын қолға берейін, қашқыла барым жолымдан қалмақты беттеп келейін, ұшы қажылдаған қапырдым мен бүгін қалдығын келген. Thank you.
da biz deler. Biz dile çurt turbayız baylar ayında. Manasını sorun. Manasını sorun. Kıkası bana sorun. Kıkası bana sorun. Manasın var duğula kırgız. Manasın var duğula kırgız.